In today's video, we will be playing a two-man scramble between myself and Robert against Alan and Sam in Anvaya Golf and Country Club. Hey guys, piligan pala. Okay pa? Let's enjoy. Habang okay pa lahat. Let's have fun. Enjoy. Thank you. Natuloy tayo. Tagal natin. Papakagat pa. Pumuli dyan. Yun. Ganda. That's perfect. Friends na kayo. Tignan mo naman, pare. Baba. Down. Partner. Yung nangangako kaso. Look up eh. Uy, maganda. Go. Go. Bye. Go. Iya. Tama na. Nag-bunker pa. Nice shot. Kakaliwa ng konti yung bola mo dyan. Kakaliwa ko kanan. Okay lang, patong. Tama na. Good shot, brother. Good shot. Bugpas lang ng konti. Mababa kasi. We have this birdie putt to go one up. Ganda. Kaliwa. Kulang lang oh. Okay na yan? Okay na to? Okay na. Ay! Wow, sayang. Nice putt. And ate hanggang ma-shoot. Thank you. Alright, after hole number 1, match is still all square. Hole number 2 is 569 yard par 5. Okay. Wow! Nice shot. Mga pinagandaan talaga tayo ah. Maaga yung iri ah. Maaga lumabas yung iri shot ah. Oo nga. Nice shot sa... Isa pa. Ganda rin. Let's break the tradition. Go ahead. Good shot, Sam. Kailangan ko nung ganyung tira mo ulit para... Bakit? Hindi masyado maganda. Sa range. Sorry. Okay lang yan. At least lay up. Wow. Yun. Ay! Stop! Hindi maganda yung kontak. Wow. Okay. Di na ako titira. Practice mo na lang para gawin mo yung ano saan. Hintayin ko sila. Ay, sorry. Go. Nice out. Ganda. Ay. Ako na pipili, ayan ang gagamitin nyo. Ano sa'yo? Malapit. Yun na lang. Siyempre. Sa 3 on sila, 3 on tayo, di ba? Para tayo pating Sa padding bird sila. Ayaw rin. Binuko ko. Tama. Sakto medyo basa. Isang lang kanya.
Come on. It's the potter. Wala, hindi ka pagamay ito. Pwede na yan. Okay na. Thank you. Yung amin ka na yun, no? Pwede na. Pumihirit ka pa. We have this spot to go what up? Hati-hati sa kanan. Diretso po. Diretso ka? Diretso. Ay, sir. Tingin ko eh. Birdie baby! One up! One up! Yeah, boy. Nice pat, Ugs. Pa-practice lang. Dumiretso. Kasi sir, ikaw na. Bigyan biyaya ay. Okay lang yan. Ga, ganyan ka pa. Kasama. Ganda. No need to hit. Partner. Ganda. Go ahead, Ugs. Una ka muna. Yun! Bunker mo! Tama na! Bunker mo! Bunker mo! Bunker nga. Ba't ang lakas? Ang layo ng gulong. Lakas ng drive mo. Bunker sa... Mamadali. Okay lang. Nagkaliri pa sa likod. Sakto. Beach, ka na bahala. Sayang drive. Tayo. Patong mo, Luigi. Kanan. Tikla. Bunker din. Sa may linya ng bunker. No? Parang bumaba sa bunker yun. Bunker ba? Sa bunker sa right. Wow! Good shot! Unfortunately, we couldn't find our golf ball and we were penalized 1 stroke. So we have this putt for, I think, par. Tama si... Pwede ko. Hindi na. Umuhawain sila. So anong edge ka ba? Nai o ano ka? One ball daw, Len. Good putt. Ano yan? Good, good. Nice team, nice team. Team tayo ha, team. Team. Okay. With Sam and Alan's birdie putt, we are back to all square. Ganda ng tama. Ganda yan. Safe yan. Safe yan. Ayaw mo nga mag-bunker eh. Ayun, before. Good shot. Sa hangin yun. Before lang talaga, no? Okay! Sino yung song? That wasn't my shot. Good job. Par birdie That pa. was the best. I want to play with you. You say hi to everyone. Sa 2 sa 3. How about Uncle Bert? Super pogi! Hindi, dito kami lang talaga. Tapos na? Wow! Ako. Tataga? Ang lakas ka ng tao, maganda ng tao. Talaga? Tsaka sa ito maganda rin group. Ikaw na maglaro dito.
Pero ano daw, he has to practice his chip. Oo, wala sa alam ko sa chip. Saka sa pattern. Ate, patira niyo muna yan. Kick right. Safe mo. Safe. Okay, safe. Don't worry, that's okay. It's okay. Better, Uncle. Come here. Yeah. So you can watch. Adam, here. No, Adam, you There, can. you hit there. Later ka pa. Later daw, later. Adam, later daw, you can't. You're not allowed. You're not allowed to hit the ball. Okay. That's good. Go to daddy. Daddy's calling. Quiet, ha? Quiet. Go to your cards. We're gonna hit there. Nice lead. I want to come with you. Ano mas timing? Go right with daddy, Adam. Bakit timing ba yun? Adam. You aim for the flag, ha? Show us. 1, 2, 6. Okay, go. Ayan, there. 1, 2, 8. 1, 2, 6 ang pin. Aiming to the card sign. Nice! Adjust. Roro, you watch Like Adam. this? I'm watching. A little bit. Ay, sorry. Nice shot! Galing ah. Nice. Ano saan? Pitching ano ebe? Paano mo? 1, 2, 6. Oo nga. Did you see that? Nasa 1, 2, 6. Bro, did you see that? Ikaw bahala ka kasi. Nice shot! Go, go. Nice shot! On. Bye. On. Yes. Okay. Oh! High five, eh. Ninong Sam's turn. Thank you. Ninang Sam. No, this one's connect 130. 131. Get your balance. Okay lang. Good shot ulit. Nice. Malapit yun. Nice shot. Please go in. Laki. Laki. That was okay. That's okay. Try again. Thanks, Adam. Don't worry. Just stop this in. Okay din? You marked your ball. Uy. Ah! Nice shot. What? Almost. Right inside ah. Quiet, ha? Quiet. Right in. Oh, daddy's close. Right Huh? edge. Edge. To go 1 up. 1 up na sila? Pumasot nila. Mahihino. Ang ganda sana. Sana si Adam na lang. Sub. Pasok yung kay Adam eh. Sa blue tee din siya mamaya. I wanna try. Parang more than edge nga eh. Hindi, kasi Mahina yung akin. Tsaka bumaba eh. Ako kahit dito. Oo. Uy! Tabla ah. Si Adam pa. We are still all square through 4 holes. Ganda. Okay yan, okay yan. Okay yan, okay yan, okay yan. Sumabit. Saan naman? Huwag mo ta. Sumabit eh. Ano, una ko rin? Yes, please. Yun! Ganda, ugi. Bunker lang. Huwag ka lang mag-bunker. Okay lang. At least safe. Good shot, brother. Okay. Thanks. I'll try to... Mapapadro na. Isa ko lang makita sa driver mo yan ah. Diretso. Gusto mo pala maraming puno, pre, ha? Saan mo maluwag, ha? Good shot! Baka lumusot. Makapal ba yung mga puno doon? Delikado. Sabi.
Nice. On the fairway. Malayo pa yata yung sa'yo. Very good. Hindi. Walang po. Okay lang. Good out. Yun, sa ganda. Stop. Okay. Safe lang naman yun, no? Okay na yun. Thank you. Lang. Tama lang ate, okay lang yun. Sobra. Uy, okay. Sama lang ng kick. Pero okay lang yan. Wala naman liko ah. At saka lubog. Maano siya? Tumalon eh. Talbog. Take. Hindi, nakaganon eh. Oh. Diretso ko na yun. Okay, Ogs. To go one up. Ang ganda nun! Bogey. Ating kanan sa'yo kaliwa. Don't get angry. Ito kaliwa. It's okay, I'm just laughing. Firm pat lang, To go one up. Firm pat. Firm mo na lang, Ogs. Paakyat naman. Pakyat naman po sir eh, diretso Left lang. center. Left center. Diretso na lang, gitna. Huwag na left center. Oo sir, parang gitna. Pwedeng gitnang firm na Ogs. Diretso. It looks a bit like an iron. Kulang. Naka-aim ka sa left. Nilililip ko naman talaga. Gitna. Ipasok mo sa gitna. Gitna ko na lang. Na firm. Huwag mo na ilabas. Sorry. Okay. My bad, brother. Sorry ka kay Bert. Ginagawa na niya kanina yun, no? Paano hindi na kita pipigilan? So niliwidi siya makashoot eh. Hindi. Mukhang diretso dito eh. Mukhang walang bali eh. Di ba? Adam, see here. Hati-hati pa, no? Uncle Luigi will also come. Uncle Luigi will also come. Alarm ko na. Hati-hati. Just Sorry. put it in. Match is still all square. Nice shot! Ang ganda. Ang ganda. Patong yan. Patong yan. Sobra. Over? 5 yan ah. Balik. Kanan. Bro, yun. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Yan, bounce, go. Sige. What about Maliwa, kabig. Ay, Kaliwa? Hey, Mr. Kaliwa, what's going on? Okay lang. Went to the left. I want to do my mistake. Yo. Ganda dyan. Shoot mo na. Ay, shot. Go. Oh, ang ganda magpatama. Mabagal Ugs ha, paakyat. Mahina pa. Ay, dito. Ay, hindi rin bumali. Shoot siya sa dating butas. No. Yeek! Whoa! Ayun! Ayun! Good birdie. Nice birdie. From the outside. Oh no! Again. Good par. What a birdie putt by Sam to go 1 up. So Alan and Sam are 1 up. Ay, yeah.
ba? Let it stay in outer space. So Yes. Nag-draw. Yo. Safe. Good shot. Just a shot. Hit a hole. was that hole in one? Hole in one? Nice shot. Let's go. Uy, kumaliwa lalo. Over yung ano. Lumuna yung katawan niyo. Aren't we gonna Nice. Ganda. Tama na. kick lang? Tama na. Huwag ka magbaba. Tama na. Iabot ka na. Bunker? Sa pababa, no? Gagawin ng konti. Anyone wants to eat sandal in the bunker? Tinamaan. Stop turning. Oh, okay. Patong. Good shot. Good shot, brother. Patong. Nice shot, nice shot. Thank you. Oh, you say, nice shot. Hey, nice, Thank you, brother. Thank you. Nice shot. Thank you. nice shot, yo. Yeah, thanks. I hope you'll make this one. Thank you. Ay, nag-fade din. Pares tayo ng linya. Doon din. Parang Lagpas. over. Lumamagpas kasi. So, dapat. Ay, kulang yun. Abot. Okay na yan, okay na yan. Diyan ka lang. Go! Bye. We have a chance, brother. Pasok! I-birdie mo rin! I-birdie mo din! Okay, good shot. Good. You're doing great, Bert. Good shot. Good na yan? What happened? Good na ba yan? Oh, good. All square. Lakas na nun, no? Good luck, guys. Match is back to all square. Ay, kaliwa rin. Sayang, oh, ganda. Umangat lang masyado. Kumakaliwa ka ngayon. Di ba panon ka? Ay, ah. Abot na. Ganda pa rin. Ganda naman. Kahit mababa. Kick left, tama na. Ay. No cap eh. Maingay, pare recall natin. Ingay nila eh. Muli ko Tingnan yan. Tama na draw. Makakaliwa. Nagdo-draw ka. Uy! Nice one. One time, baby. One time! Oy! Ay, bumaba. Thank you. I shot easy. Thank you. Ito lang pala. Break! Oy, wow. Break! Kailangan lang natin. Kanan tingin namin. Sige. Ikaw adjust. Mas may. Alan and Sam have the spot to keep the match all square. Lakas. Tama yung ano, one cup. Nice! Ano mo, kulang oh. Nag-iiba? Through 8 holes, we are currently 1 up. Ganda? Nag-relewood mo lang yun? Bakit? May bangin. 260 at saka with the wind. Ano, safe hindi? Walang bumalik eh. Grabe ka na, pre. Kaya pala si Ugi naman may muligan. Ibig sabihin, pag 9 handicap, madali sa'yo pumalo dito? Ganun ba? Diba?
Ganda! Shit, may gulong yun. Ganda. Kahit mamaya na tayo magbuligan. No need to use it. You saved it, you saved it. Ganda. Layo. Okay. That's good. Willing to donate 1 ball. Wow! Nice shot, ganda. Nice. Lagyan mo ng ano. Ganda. Nice line. Ganda. Wow! Hello, give that. Wow! We need to stick it close because malapit na sa butas si Sam and si Allen. Oh, di ba? Dikit din. Di ba? Di ba? Nice shot. Shot ugi. Di ba? Kasi pitching masyadong matulis eh. Gugulong lang yun eh. Nice one. Nice one, Luigi. Nice one. Allen and Sam decided to give us the putt, so they have this to stay 1 down. Ayun na. Pabuti mo. Take it. Left edge yun ah. Left edge yun sama. Through 9 holes, we are now, Ugi and I are now currently 2 up. Ganda. Wow! Doon Ganda. lang ka pinapunta sa bahay. Ganda. Ay, ganda pa ng ball. Good shot. Look up eh. May mali akong timing kasi. Driver. Okay lang yan? Okay lang yun, sir. Ayan, perfect. Layo niyan. With the wind. Wow, perfect. Ganda ng tama nga. Sige, go ahead. Nag-turn eh. Before. Yun, nice shot. Okay. Saan ba? Tira muna natin pa. Dadaan mo na siya. Lakas. Laki ng bird. 405 yards. Sama naman. Galing. Galing naman. Bite. Short pa pala. Short pa. Buti lang pala, hindi tayo nag-60. Nice shot. Ay, Adjust. Regular. Papahamak pa kita dun. Mahina rin. putang ina, lakas na no? Against. Ganda. Uy! Mabilis nga, no? Mabilis ha? Kahit ano? Dagdag, sir. Kalahating grip. Doon sa may Andyan ba? Palang isang grip na yun, sir. Yun pala. Isang grip? Grip. Kasi dito pa lang, sir, ano na siya eh. Bumali na kagad. Laki! Ang laki! Parang na-push. Nice putt. Good putt.
Good birdie. 3 up. With the wind. Ganda Hindi naman. naman ito sa green, sa tabi ng green. Pero tangin na pa rin, di ba? Kumanan lang. Yun! Naku, patong nga rin, oh. Patong. Doon, Sam. Uy. Bunker. Bunker before. Good shot, Ugs. Bro. Bro. Big. Maliwa. Gigil na gigil. Laki ng draw. Ayun, sumabit. Safe. Gigil na gigil. Wow! Wow, good shot, Sam. Ayun, laki na kinuha ko. Sayang, di pa nalaglag. With Sam's clutch pitch, they are now just down to Ganda. Kaliwa eh. Okay lang. Safe naman. Naman tayo. Draw. Ganda sa ano, oh. Safe ba? Safe yan? Safe naman. Safe yan, safe. Para naman. Safe naman, no? Safe? Ay, shot. Pero safe. Ay, shot. Parang sa likod ng puno eh. Ayaw pong bigay ng plus, oh. Ganda! Ang ganda. Wow! Patong. Ganda! Dikit. Uy! Grabe naman yun. Okay. Nice shot. Nice shot, Len. Grabe yun. Ang ganda. Kanan lang. Bunker nga. Takot ako sa tubig. Ay, kaliwa. Naramdaman ko na eh. Mabig. Go! Ay, short. Parang behind, ano? Ganda! Right! Nice. Nice shot. Nice shot, Bert. Thanks. Sobrang kaliwa. Hina pa yun. Parang tingin mo naman, Len. Side, di ba, sir? Mas big time. Nice spot, Ugi! Nice spot! Hey, I'll square 2 up pa rin. what a clutch putt by Robert to keep us 2 up in the match. Anong distance? Ganda. Nice, Bert. Yo, thanks. Magpunta. Over daw ng konti. Ganda. Short lang. Ano kay sir, ano ba? Sobra. Pero
Uy, lakas. Mahina naman. Mahina. Mahina. Uy, hindi bumali. Okay, par na. Alan and Sam have this par putt to half the hole and to stay 2 down. Left in nga. Ugi and I are now 3 up through 13 holes. Bukas. Slice. Mambole. Top flight pa yun. Ay, Safe yun. pangit talaga top flight. Ay. Hindi yung tunog nun. Hindi yung mga tunog. Four! Ano, muli kang lahat? Pagkakataon na natin to, pre. Hindi nag-draw. Akin din, hindi nag-draw eh. Doon na pares tayo. Pares tayo. Doon ka naka-aim. Doon ako naka-aim. Sabi mo aim right pero naka-aim ka sa left. Nice one. Ganda niyan. Hindi rin kumali pa. Oh, nice one. Doon ako naka-aim eh. Hindi talaga kumali pa. We have this long birdie putt to go 4 up and have a commanding lead on the match. Go. Wow! Yes! Nice birdie! Bibilis na kasi. Sabi ko kasi mabagal eh. Perfect. Go, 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 go. Safe yan. Kasi Luigi, pwede mong gawin pare. Hindi ka punto. Safe ba yun? Sobe siyang ganun. Tapos tatawid ka. So kung kaya mo siya. Shortcutin dun. Yun. Yun yung linya nung kay Allen. Hindi. Pasok ka dito. Ito. Itong... Kaso kung kaya mo i-ganon. Ilan carry nun? Pangit 270. 250. 250. Ay, nag-draw point speed pa rin. No? Okay lang. Nice shot. Nice shot. Time yata yun. Okay lang, parang pag ganun tapos pag ganun. Four. Uy, ay, lumusok ang kot. Tumabit. Parang may tinamaan ko. Tumama. Oo, may tumama. Ganda rin, ugi. Eh, dikit din. Dikit din. Ay, lakas pa. Sobra din. Ay, pin high sa akin.
Wala. Masama yung tama nung akin. Ay, laki na binigay ko. Kumabig. Papabidyo lang. All square tangin dito Basta kami 4 na puto. Grabe sa adjust. We are still 3 up with 3 holes remaining. So for the only chance for Sam and Allen is to win the next 3 holes to tie the match. Ay, nako. Hila Hila. May mercy ka pa, may mercy ka. Gumamit sa... Hindi, mawawala yung mercy. Wala nang 3. Wala nang 3 holes ang lang pag nakuha natin. So, gagamitin. Hindi, gamitin mo mamaya sa second Hindi shot. nga, pag dalawa na lang lamang nila, wala nang mercy. Second shot. So, wala. Tingnan mo muna yung tira mo. Ay, kaso, tignan mo muna tira ko. Sayang mamaya. Hindi nga, pag hindi ko ginamit ngayon, tapos Sa nanalo second shot. tayo. Sa second Sa shot. second shot ang gamitin. Okay. Wow. Ganda yan. Hindi mo kailangan gamitin. Ganda yan. Pasok mo na. Pasok kayo na Ano yan? Ano nga ba? Before. before. Ay, behind. Kanan lang. Pero patong. Bangin. Ay, sobra. Good shot. Hina. Uy! Diretso. Diretso siya. Good putt. Diretso. May konting kaliwa pa rin. Sinabi mo hindi na susunod. Ano, Luigi? Sabi mo 4. 2 up na lang daw tayo. Ganda. Ay, stop turning. Kulang lang. Tayo pala nun. Kaliwa. Ay, Christ. Wayan! Balik, balik, balik. Ayun, bumalik nga. Grabe yung balik, ang laki. Gitnang gitna, oh. Di pa nga kami tapos, pre. Tuloy-tuloy pa, oh. May laban pa rin to. May laban pa rin, pare. Meron Stormy. Dormy. Okay ha. Habang 3 kami ngayon. Pag nanalo kayo 2 butas. Oo. Pag napanalo nyo itong 17-18. Para lang... Para lang niloko lang namin sarili namin. Hayop ka, tumatawa ka. Ikaw, videographer ha. Pag ako kinasal, hindi ka kasama. Tatong anong tira namin ha. Nice. Wow, ganda. Bunker yata. Okay na. Sabi mo, yung bunker. Sa pa talaga, Len. Sige, mo, fight mo pa. Gain! Ay, Ay. kulang pa yun. 122 mo. 122, full yun eh. Yun. Short din. Short talaga. Nyort. Ay, ang nipis. Ang kapal pala. Kaliwa ba? Butas yung lamang ha. Yes po, kaliwa. Okay? Game hindi. Hindi, game ba? Isang butas ka! Sige na lang nga kami. Sige ni Ugi. Ano nga? Isang butas. Ano? Ugi. Ano? Ano? Isang butas. Sige. Matuwag! Ano? Yes sir. Sige. Sino marunong mag-Chinese? Isang butas sa lamar-lamar. Diba? Ganun lang, ganun.
Sapit, sambutas yun. Sapit tayo eh. Paano to? Dormi, Ay! Okay, Len. Ang bola binigay ko. Bring home the bacon. Nagpadali ako. Good part. Nice part. hanggang 1,000 lang ang quality ko dito. Hindi pwedeng 700. Pinupulikat na. Perfect. Nice. Perfect fade. Ganda ng cut. Okay, tanda mo yan ha. Anak. Uy! Palaro di bukas yan. Good shot. Oops. Malala palagi yung mga ganun eh. That's the potential. Alam mo ganun ka, Bert, oh? Hanggang matapos ganun. Normal kasi mga ganun ka. Nakababa ako. Oo, nakaganon ka, inantay mo siya, di ba? Tinempo mo. Pag ganun, nagganon ka pa rin. Kasi ganun ka na. Oo, umatos ka na. Nagulat yata ako dun. Nagka-slice na. Sigil na. Yabot eh. Yan. May creek yan kaso. Draw! Hindi ko mulot. Tumuwid. Bulong mo lang, bulong mo lang. Uy, ay. Nice. Nice shot. Ay, sobra. Okay lang. Bunker road. Patong daw. Oh, nice. Kala ko sobra. Pasok mo, pasok mo! Bite. Mabilisan eh. Parka na eh. Good shot. Bumite eh. Yes! Uy, na-shoot. Na-videoan ko. Yan ha, shoot namin ha. Par. Okay. Hindi, may isa kami huli. Ay, nalaglag nga pala. Uy! Sayang! Sige, last word. Bert. Takot. Nakalimutan ko kasi yung bilang ko. One Woods, last birdie. Ay, wala. Ay, sayang. Sorry.